Kaseng accredited social health activist lane ke bajutip kum ka Asia, kemudian hapok ke Jela Meghalaya, kantor pajba Asia sekretariat la Sautari Ubnail Ber Arjar Arpuar, ban peni ke jeng persya halor ke jeng kuman jong sorkar, namar ke jeng bom ai ke bahak bainong ke jongki ke baki dai banyo. Ya kene lapan sengaw ke Presiden Asia Waka Union ke Kong Mirajun Mersing, haka jingya kendu bat kilat pathai kubor hanong ba Asyalong. Kakong mersing kala pentip baka kenhun Asia haka jela kalangya shonya kane ke sorkar bak kami iya kikam ki baki Asia ki tresitom klem da khenya kamet lajong tangban penbit penbiang yau pajba katba yala debat kidap tang ki jingduna namar ke sorkar gale maina. Wei ni kinong elam jong kami galia Asia Workers Union hadin balayo so wi ki jinggo jong ki babun ki Asia ki badon hapok ke me galia state ki bro pat wei. Nol persang banyat nak wei ke district sya wei ke district. Ban tiap bahai kecing ki Asia ki don hapok kami galia state ki bro pat wei. Dia mentagas ni nak kalian jong kami galia Asia Workers Union niwan hangne Shillong ban lumlang ya bro kot ki Shillong Urban Asia tabamut ki Asia ki badai tang jong kalong ba Shillong ki. Dia ke ke basuk si banyo so bangi poi hangne kalong ba ki Asia jong ka Urban Shillong kat hadu mentaro kim padio ya ka fixed incentive ka badai nak kalian jong ka state government. Kidon ki jaka ki babon jong ka East Khasi Hill district kim padio ya ki babon ki hok ki jong ki badai kum ki kapisa ka badai na central bat kum juro na state. Fix insentif ke bangi yo anak kalian untuk state government. Kabadai tang arhajat teng kasisi. Kabamut iwei ia Asia isyong dor henriu ta hada sisi. Kabangi ni lujur bat pijuk bat kajuk kabamenta ka henriu ta kampat long am kan no poi ai. Ni nomma hiru ban pernah penbiang ni kijindon kam kijongi. Kabaya ka kam kabaki Asia ki trai kala long dia sebab kala ban siu dore ki Asia tang henriu ta ni so bakalong kumba ka sorkar jela jongi kale ben sebab kala ini. Man Islam ni syadon ki National Conference ki jongi sisir Islam kum syadali kum syapo Odisha bak sikiwi ki state ki badon hapok kari India hi habangi kendu ki parlok Asia ki banasya ti ki landak har ki syadong ngi bah ki tio ya kajing siu na kaliang to state government ko om dunai ka prala ni sipo hajat kasi manai tena kaliang to kami gaya Asia Workers Union ru hangde ngi kerpat ya ke sorkar jela ni bahkan subha ban perkhat lam ki Asia bahkan siu ijing siu bahkan ya ban kham ya habdor bat kejuk ka bamenta om syu kumban henreu teng kasi sini te kene kelong kejing kerpat na kaliang tungi te syu ru kumban syu ong ba habangi lap ikine ki baro hadin kijing ya kijing bodin kijing sakut ki bisa jengki Asia ni songku bakane kadai kijing bom khan snap kejongki kijing bom khan breu jengki ya kijing trai sidom jengki Asia te kumsi bentaban persya ya kene kijing le jong government ke government jong kami galia yangi ki Asia ki badon hangge ngila sim dai ya karai bahaka sautari ngi mi padba ki Asia jong kami galia state hi baru khat koi bangini ya jarali patia kata karali ngin sedang nang ne na po MTC ha kapor sipau baji batngin penkod hang thi ha po sekretariat.